Salom. Horas madihita saluhutna ruas ni huriani tuhatta nahina holongan. Namar pungu dohita sadarion di minggu palmarum, namar lapatan mare-mare. Marolop-olop ala asni rohani debata, ido nidok ni topik minggu sadarion. Molo totong hita mangulahon lomo ni rohani debata, unak koma biar, ahape masa dingulum tuhatta madongani ho. Alani i puji majahoba ganup ari sian nasa roham. Maredde mahita nadenggan situtudo. Nadenggan situtudo memuji debata Jehovah nasum timmu nasai tong basa dengan doamu ahon menunggu tasimi menari mengindeon ujung nasri tomi Mardongan si pilihan naninggan si tutu naik matok tung pujian ina sana burju Oh Tuhan di mataku alas di rohaki Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Asima roham diau ale Jehovah, ay targogo doau, maras dorohaku doho dagikku. Alai anggo au, tuho doau marhaporusan ale Jehovah, nikkudo, hodo debatakku. Marguru tutanganmu do akka parsoryoki, sai palua ma au, siat tangan ni akka musuku, doho sian akka namangalotongi au. Ale Jehovah, sai unang paurak au, ai hodo na hujou, sai palua ma au, mar hite-hite hati goranmu. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan Yesus, sasada hodo si pangulu, padomuhon jolma doho debata, hupuji hami goarmi, jala hudok hami mauleate tuho, alani saluhut nabi nahenmi, patupahon hanguluan nami. Saidongani mahami, mar hite-hite asini roham, asa hupikiri hami toktong, nati naonmu dohot hamamatem, asa warsakok kami dosa nami, jala asa tubuh di hami haporseaon nasitong, jala asa marroa haholongon hami, huhut maddok moleate tuho, asa olo hami manghiuton ho, rodi hamatean. Ale Tuhan Yesus, diho matama, puji-pujian di tonga-tonga ni saluhut huria, naung tinobusmi mar hite-hite mudarmu nabadia, olak nion, rodi saleleng nilelengna. Amin.
Tangihon hamuma patik ni debata di minggu palmarum sadarion ima patik parjolo sahat rodi patik pasapuluhon. Patik parjolo audo Jahoba debatam ninna debatatta dang jadi marakup au bahenommu debatam. Patik paduahon dang jadi ganaonmu jalarang jadi sumanonmu manang aha na di banua gijang doho na di banua tongaon rodi na di bagasan aek na di toru ni tano yang go tungga besi sobaon manang sioloan. Patik patuluhon dang jadi dohonon goar ni debata yang go suture dalanna ai ona hum na resogut akka na marsineang di goarna. Patik paupaton ingot hamuma babadiahon ari minggui dinaono marima ulah hamu nasa siulaunmu alai anggo ari papituhoni ari paradiana ni Jahoba debatam doi dang jadi ho mangula anggo nasadari manang anak mupe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahanmu rodi pangisin hutan ni halak pe na mangebati hutam. Ai dinaono mari do ditoppa debata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradiat do ibana diari papituhoni dibaheni do ubahen na dipasu-pasu debata Jahoba ari paradianan nai jala diparbadiai. Patik palimahon ikon pasangapon mudo natorasmu asa mertua ho jala leleng mangolu di tano nanilehon ni Jahoba debatam diho. Patik paonopon unako mamunu patik papituhon unako mangalakup patik pawaluhon unako manako patik pasiahon unako olo makatidakon hata na sututu maralohon donga jolma. Patik pasapuluhon dang jadi haliangan niroham bagas nidonganmu dang jadi haliangan niroham dongan saripe nidonganmu manang naposona bawa manang naposona boru-boru manang lebuna manang hodana manang diape ugasan nidonganmu. Beha paddo ni debata taringo tu patik nasapului odo audo Jahoba debatam ninna debatatta pargogo nasuhatu dosan jala parrimas siluluhod dosa ni ama-ama tu pinoparna rodi sudut patuluhon rodi sudut paupaton pinopar ni akka nasogoroha diau alai asido rohaku diakka nama ribu-ribu akka nambar holong ni roha diau naso mangalausi patikki atong rak mangidogogo mahita tuadopan ni debata laho mangulahon patik nai ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon naho bartu patikmi amin. Umo kami
Tatopoti ma dosata nagodangi, tua dopan ni debata, martangiang mahita. Ale amanami jala debata nami na di Banua Gijang, pargogo na suhatu dosan, pardenggan basa doho, jala rodi saliling-liling na do asi ni roham. Sai marpawati maroham di hasahaton nami, jala say unang beingot akka dosa nami, ay jojok do hami mardosa marado pokko, jala jojok do husungguli hami rimasmu marhite sian pangalasyon nami di hatam. Ale Tuhan Jehova, say unang paingot-ingot pangalasyon nami, unang alang asini roham, say urupi mahami, ho ale Tuhan debata hatuaon nami, palua hami. Jala sesa dosa nami alani anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosata. Isebe mangaluhon akka na pinili ni debata, debatado mamitori. Isedo na madabu uhum hamagoan, Kristus Jesus naung mate, alay dada holani, naung mula mangoludo, jala disiamun ni debatado ibana mangodihon hita. Hasangapon ma di debata na digijang. Duh
di debata turpuk epistel di minggu palmarum sadarion tarsurat di barita nauli nasi nurat nisi Yohanes bidu 12 memuka sian ayat 12 saha rodi ayat 10 tajahama marsorin-sorin dungi torang niarinai dibege halak na torop narotu pestai naneng Roma Yesus tu Jerusalem. Jadi dibuat nasida ma'aka mare-mare laho manemu-nemu ibana uhud di jauhon hosiana pinasupasuma naro markite guar ni Tuhani Raja ni Israel. Dungi dapok Yesus mahalo desada ima dihuduli khobar tunatar surat Unang homa biar borusion idama rajam donaro nasi hundul di anak ni halode. ayat 10 rahmat jaha mahita alai dang diatusi akasisian naihian dupe marsangat Yesus asa diingot nasida naung marhahona tu ibana do hape natar surati rodi pabainan nasida tu ibana ido sahatna martua ma akan atau mangihon hata ni debata jala nau peopsa amin. Taha tidakon ma hapor seaot tai songon na hina tidakon nidongata sa hapor seaon di sadok portibion rak mahita mandok au porsea di debata Jehovah ido ama pargugo na suatu dosan na tumo palangi dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai ima na tunubuhon ni si Maria nagabe-gabe sato di perbadia adorang sohabubuhan ido tuhata na tumawon na bernit di panguan ni silatus na mati terpazal do ibana di hau pinarsilang na tuwa tubanwa toru deng ditanom na mulak mangulu di hari patuluhon na manay di surgo lau huldul tu siamu ni debata Jehovah amanay pargugo na sohatu dosani disima ibana paimula sugu tutanoon manguhumi halat na mangulu dohor na mate au porsea di tondi perbadia jaladong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akka na badia doho dia sesani dosa doho dia tai na mandok
mula mangulu sogok daging ni halak naung mate, doho dianguluan nasora sudah. Amin. Shalom. Tikting di Huriata di Bagasa Mingguon, Minggu 28 Maret 2020 sada. Nah parjolo guarni minggu ta sadarion ima minggu palmarum. Lapatana mare-mare, do tema marolopolop ala asini rohani di Bata. Paduaon PA online. Di hari Jumat tanggal 2 April 2020 sada, PA online Masohot Majolo siala disadari di patupa huriatado parmingguon parningotan hari amamate nituata Yesus Kristus. Patuluhon barita habot niroha. Di hari Jumat 26 Maret 2020 sada nunga parjolo jalap tuata inang nyonya Rospita Marpaung boru sinambela opung Farel boru. Umur 80 tahun. Alamat rumah duka Rumah Sakit UKI. Alamat keluarga Jalan Pinawetenga nomor 2 RT 007 Pondok Bambu. Laos Isadarion Minggu 28 Maret 2020 sada di Patupa Huriatado parmingguon di rumah duka Ima Naniuluhon Amang Pandita P Pandiangan MTH. Jala di Sadaryondo tong di Pataru Huriatado Parbadan TPU San Diego Karawang. Parhalado do sude ruas ni Huriata pasaton turut berduka cita. Tuatama mangapuli sude keluarga na tininggalonna. Paupaton ibadah sekolah minggu. Di Minggu Sadaryon 28 Maret 2020 sada ibadah sekolah minggu di Patupa memakai aplikasi Zoom sesuai dohot horong masing-masing. Zoom nunga di pasahat di WA Grum ASM. Palimaon pertangyangan pasion. Nunga lau marningot si taunon ni Tuhata Yesus andorang sota silang dope Patupon ni Huriatado pertangyangan pasion padua hali melalui rekaman. Hari Rabu 21 Maret 2020 sada pukul 10 siawib ima pasion naparjolo. Kamis sada April 2020 sada pukul 10 siawib pasion napaduaon. Pinangido tu pelayan ibadah pasion napaduaon asadung selesai parmingonon laos diudutima rekaman ibadah khusus pasion napaduaon. Paunopon parningotan hari Yamamate. Di hari Jumat tanggal 2 April 2020 sada di Patupa Huriatado parmingguon parningotan hari Yamamate nituata Yesus Kristus masuk pukul 7 wib do pukul 10 tolupul wib uhud diuduti muse dohot marulaun nabadia guar-guar ruas nanai mandoti parmingguon parningotan hari Yamamate nituata Yesus boema tajaha di lapiran warta jematon. Di hari Jumat 2 April 2020 sada pukul 7 wib patuponi sekolah minggu do parmingguon parningotan hari Yamamate nituata Yesus Kristus melalui channel YouTube HKBP Pondok Bambu Multimedia. Papituon marluaon nabadia khusus tulansia. Di hari Jumat 2 April 2020 sada masuk pukul 10.04 wib di Patupa Huriatado pelayanan perjamuan kudus manang marulaon nabadia khusus tu ruas naung lansia. Guar-guar ni ruas namandoti khusus tu marulaon nabadia boima tajaha di lampiran warta jematon. Pawaluhon ibadah Paskah A parmingguon Paskah umum. Di hari Minggu tanggal 4 April 2020 sada masuk pukul siawib di Patupa Huriatado parmingguon
peringatan Hari Haheon ni Tuhan Yesus, sekaligus parheon seksi perempuan ni Huriata, laos di parminggoni dodo nasida melayani menang marhobas, songon persembahan manja tikting songoni nang ketertiban. B. Ibadah Paskah Sekolah Minggu. Di hari Minggu tanggal 4 April 2020 sada, masuk pukul 7 WIB, di Patupa Huriatado ibadah Paskah Sekolah Minggu secara live streaming. Jala di Tekido, di Paboa, guar-guar pemenang perlombaan parheon anak sekolah minggu. Pasiaon surat masuk. Tajalodo surat sian kantor pusat HKBP Ima Taringotu pengembalaan tentang perjamuan kudus di masa COVID-19 sia. Surat akan dibacakan selesai pembacaan warta jemaat ini. Pasepuluhan ruas Namar Said. Di Bagasan Pasatundo ruas Nihuriata Edgar Nafitupulu ruas sektor 2 WIG 5. Tabuanma di Bagasan Tangyata Asa Tumibu Hipas di Hilala Nasida. Pasapul Sadaon Parepengon. Pelian Tuhuria 20 juta 66.530 rupiah. Pelian tu pusat 1.158.500 rupiah. Pelian tu desa 3.700.310 rupiah. Pengumuman sude 24.134.432 rupiah. Surat penggembalaan tentang perjamuan kudus di masa COVID-19. Kepada yang terhormat, pertama, seluruh pelayan full-time HKBP, kedua, seluruh jemaat HKBP Praeses di tempat. Kasih karunia dari Tuhan kita Yesus Kristus dan kasih Allah Bapa serta persekutuan Roh Kudus itulah yang menyertai saudara sekalian. Kita patut mengucap syukur kepada Tuhan karena rahmat pengasihannya menyertai kita di dalam melewati masa-masa sulit akibat pandemi COVID-19 yang belum berakhir hingga saat ini. Semenjak tahun lalu, kita tidak dimungkinkan lagi mengadakan ibadah dalam bentuk yang biasa kita lakukan. Setiap gereja bergumul dalam mengusahakan bentuk ibadah minggu yang sesuai dengan protokol kesehatan yang ditetapkan oleh pemerintah atau gugus tugas. Dengan memastikan jumlah warga jemaat yang hadir dalam ibadah yang dilakukan warga jemaat di rumah masing-masing dengan menggunakan teknologi digital yang kita sebut ibadah online. Kita bersukacita dan mengucap syukur kepada Tuhan karena banyak di antara para pelayan dan warga jemaat yang tetap mementingkan persekutuan ibadah dengan Tuhan. Demikian juga halnya dengan ketekunan para orang tua dalam membimbing anak-anak di tengah keluarga untuk mengenal dan menyembah Allah dan melaksanakan kehendak-Nya. Pelayanan kelas anak sekolah minggu yang diprakarsai oleh lingkungan atau WIG di beberapa jemaat dan tempat juga patut kita syukuri. Pada tahun lalu kita telah menerima surat penggembalaan dari pimpinan gereja kita yang meminta agar pelayanan perjamuan kudus pada Jumat Agung dan Paskah ditiadakan menunggu waktu yang tepat setelah virus corona berakhir. Semenjak saat itu, kita sebagai gereja cenderung menahan diri dalam melakukan pelayanan perjamuan kudus. Tetapi sekarang, untuk kedua kalinya, kita akan memasuki masa perayaan Jumat Agung dan Paskah di masa pandemi COVID-19 yang juga belum berakhir. Kita berterima kasih atas kesungguhan pemerintah Republik Indonesia yang tanggap dan cepat dalam pengadaan vaksin untuk masyarakat. Kita merasa lega, sekalipun belum dapat diperkirakan kapan kita dapat keluar dari wabah pandemi COVID-19 ini. Sementara itu, kita juga mendengar kemungkinan munculnya virus baru yang dapat membahayakan kehidupan dan ini juga dapat menghalangi kita dalam memenuhi persekutuan ibadah kita dengan Tuhan.
Sehubungan dengan itu, sebagaimana juga gereja-gereja di dunia ini, kita sekarang mempergumulkan bagaimana cara untuk melaksanakan pelayanan perjamuan kudus. Kita melakukan diskusi, demikian juga simposium teologi perjamuan kudus di masa pandemi yang bertujuan untuk memastikan persiapan pelayanan kita dalam melakukan perjamuan kudus dengan menguji pemikiran-pemikiran dan bentuk tata cara yang berkembang mengacu kepada ajaran gereja HKBP yang telah kita hayati sesuai dengan Alkitab dan buku konfesi. Simposium ini diikuti lebih kurang 300 orang, badani atau online, dari kalangan pelayan yang melayani jemaat dan juga warga jemaat, dan diikuti oleh lebih dari 1.000 orang yang mendengar secara online atau YouTube. Ini menunjukkan kerinduan dari warga dan pelayan untuk memastikan kesiapan kita sebagai gereja dalam memantapkan tugas pelayanan kita khususnya di masa pandemi COVID-19. Karena itu, setelah mendengar buah pemikiran yang dikemukakan dalam simposium teologi dan setelah dipertimbangkan dengan cermat dalam rapat pimpinan HKBP, maka kami memberitahukan. Pertama, kita melakukan perjamuan kudus pada Jumat Agung dan Pesta Paskah. Kedua, dalam pelayanan perjamuan kudus, persiapannya harus jelas dan disesuaikan dengan protokol kesehatan yang sudah ditentukan oleh pemerintah atau gugus tugas. Semua persiapan dan tata laksana perjamuan kudus harus ditangani dengan baik dan teliti mungkin. Pendeta menggunakan masker ketika melayankan perjamuan kudus, dan warga yang ikut dalam perjamuan kudus tetap menggunakan masker sebelum dan sesudah meminum anggur dan memakan roti. Yang ketiga, untuk menjaga jarak di antara sesama peserta perjamuan kudus, majelis sebaiknya menghitung seberapa banyak jumlah dari warga jemaat yang dapat ditampung di gedung gereja. Dan sedapat mungkin tempat duduk yang digunakan jangan melebihi 30 sampai dengan 40% dari kapasitas tempat duduk yang tersedia. Dan oleh karena itu, sebaiknya majelis membuat ibadah secara bergiliran. Yang keempat, dengan melihat dan mempertimbangkan situasi setempat, majelis diharapkan dapat bertindak lebih bijaksana atau dengan cara mendengar saran gugus tugas COVID-19 untuk menetapkan apabila setiap peserta yang akan mengikuti perjamuan kudus namun belum mengikuti vaksinasi diwajibkan menjalani pemeriksaan swab AB atau antigen. Kelima, jika kita tidak dapat memberi jaminan untuk menyesuaikan dengan protokol kesehatan dan karenanya kita ragu atas akibat yang muncul dalam melakukan perjamuan kudus, maka lebih bijaksana apabila kita menunda pelaksanaannya. Demikianlah surat penggembalaan ini disampaikan kepada kita semua dalam pengharapan bahwa sebagai gereja kita dimampukan oleh rahmat-Nya dan makin bijaksana dalam meneruskan kesaksian pelayanan kita demi kemuliaan nama-Nya. Teriring salam dan doa, Huria Kristen Batak Protestan, Eporus Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar. Tembusan pertama Sekretaris Jenderal HKBP, kedua kepada Departemen Koinonia HKBP, ketiga kepada Departemen Marturia HKBP, keempat Kepala Departemen Diakonia HKBP, kelima Kepala Biro Jemaat HKBP, keenam Bendahara Umum HKBP, ketujuh kepada Kepala Biro Ibadah dan Musik HKBP, dan ke-8 pertinggal. Songoni matik diureta di Bagasan Minggon, saya dipasupat suata masude pakobasion do peliani, ben sangap do puji-pujan di gorni tuhata. Ring mahita jongjong, songon naung tabege ditikting ni huriata, nunga perjolo dialap tuhata,
sada na tua-tua sian tonga-tonga ni huriata, ima inang rospita merpaung boru sinabela, oppu parel boru umur 80 tahun. Sai dipargugui jala diapulitu hatta ma, sude popara doh keluarga na tininggal honna, martangiang mahita di bagasa rohat tabe, uhut makuling organ, dungi maredde huria sian buku edde nomor 347 ayat sada dohot ayat tolu, martangiang mahita. Kudul mahamu. Tabege jala taida ma pelayanan seksi sending dohot tim doa ni huriata di lapas Cipinang bagian kejahatan umum na di hari Kamis 10 Maret 2021 nauk salpu. Bila
Taudutima acarata Maredde Huria sian buku edde nomor 277 ayat sada. Damai ni debata nasu murung sian saluhut naroha ima mangaramuti ate-ate dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Upasahat amima tuhita saluhutna horasma kamangkainang lausongonima diaka ruas ni huriata nama dohoti ibadah marhite live streaming di tengah-tengah ni bagas tabi totong pasahaton nami horasma dihita saluhutna shalom laus tapai huti hutma hatani debata na diterpukon di tengah-tengah ni minggu palmarum imana tersurat di Pesalmen biddu 30 sada mamuka sian ayat 8 sahat ro di ayat 16. Pesalmen biddu 30 sada mamuka sian ayat 8 sahat ro di ayat 16. Sai marulupulup jala marlas niroha ma'ahu bahen mida asini roham na tinatakmu dangolhon na marbino tu iho diaka hagugutan ni tordiki jala adong di pada pothoahu tutangan ni musuh di pajong jokodo patu di halabason asi maroham dia wale jahuba ai hagugu tadua ulado lotop mataku binaheni arsahun maras do rohaku do tordiku ainunga sudah ngulukku di bahen hamarasun sudah dohot aka tauku di bahen anggu-angguk mirus do guguku di bahen dosaki jaradang mangalubi huli-huliku jala gabe perbiliat duahu maradupun sudi aka alokku dohot khobarhu hudul jala tersonggot situtu aka dongaku magudang marsiding-siding bedu aka na marnida au di balian nungatung lupau sian roha songon halak namati subukon ngar-ngar na abolokon nama au ai sai hupa bigi-bigidu husip-husip ni torop halak habiaran humaliang sai marluhudido nasida martutupiyahu mabuat hosakkudo dipikiri nasida
alayang guau tuho doau marhaposan ali jahuba nikudo hodo debatakku marguru tu tangammu do aka parsoryoki sai palua ahu sia tangan niaka musuku dohot sian aka na mangadotongi ahu ido anggo sahatna amu akadongan nahina holongan namar minggu di tonga-tongani bagas joron itu hatta di minggu palmarumun laosongoni diaka amanami inanami yanakon nami ruas ni huriata nama dohoti ibadah di tengah-tengah bagas nabi marhite live streaming moloro topu tembakan na beruntun pituraha donata lului moloto puro tembakan na beruntun aharuna perjulu sahali talului ra secara refleksi do honota pitur talului do oding-oding kita mencari perlindungan ketika ada tembakan-tembakan yang beruntun kita dengar pasti kita akan mencari perlindungan nabui do honota menangkis hadiriota sian tembakani uju meletus gunung Sinabung nalitano karo hatop do halak mengungsi tuinganan naman tu dia nasida mengalului tempat aman tu naso terdungdung ne letusani jala sudi itu selamat ala sudi menghindar dohonota sian naso terdungdung ne letusani ujuro bajir pitur laudo halak mengalului inganan atumibo asa unang dia upon aik mangudangi hadirionna alai naing ditaringoti hatan de mata tu hita di minggu palmarumun moloro ancaman moloro serangan sian dongan jolma tu dia do hita mengalului hapurusan tu dia do hita mengalului haluaon moloro ancamani jalaido nanaing guru honotta sian hatan debata marhite pasalmen biddu 30 daun ai situasi mi perpesalmeni be tongon menghadapi kondisi na macai maul kondisi na sangat genting kondisi yang sangat kritis itulah yang dihadapi pemasmur ini marukil do hadirionna alani haporseaunna marukil do hadirionna alani parsihotonna tu dibata di tahun musuna do didok nakinaka jorgong lahoma buat hosana akahalak si sobagana-gana ape makasuguhon ibana nungatung leleng sai dihaciti halak ibana marhit yang kahusip-pusip marhit yang kagosip marhit yang kapitna dohot ejekan secara terang-terangan manang pe disihabunian nang debata pe sai dihilala parpasal menon nunga ditinggal hon debata hadirion songoni mah hadirion ni parpasal meni alani burat ni si taonon dan ni adupan ni bana sadir dihilala ibana debata pe nunga ditinggal hon ibana alai
puhadu ibana madua sian ancamani. Bagaimana dia supaya bisa melepaskan diri dari segala ancaman-ancaman itu? Diingot ibana ma di bata. Idonata ida sian terpuhon ketika serangan-serangan itu datang dalam kehidupannya, ancaman-ancaman itu datang di perjalanan hidupnya, dia mengingat Tuhan. Jalata kasdo ditadaibana isedo debata. Dungi di pagonggop madirina. Dungi di pasahak madirina. Dungi dipertaruhkan madirina. Ngoluna tuadupan di debata. Naing dipatakas tuhita hamwa kadongan nahina holongan isi dohoroa dibatai ubaina bui terjamin ikon selamat hita molo di tanganna. Siapa Tuhan itu rupanya? Kalau kita berlindung ke tangannya maka kita akan selamat. Taida ma sian panidangion ni perpasal menon. Yang boleh menjamin kehidupannya adalah di tangan kuasa Tuhan. Di boto ibana do ia debata ima debata natigor. Alani ganu partigor pasti urupan nado. Itu boleh kita baca dalam ayat yang kedua. Ganu halak partigor pasti urupan nado. Jalai dorahamwa kadungan molotajaha di pasal men bidu tulu pelopati ayat 10 dohot ayat 10 molotajaha di pasal men tulu pelopat ayat 10 sai mana tabdo matani jahuba tuaka partigor jala pinggolna tuangguk-angguk nasida mangangguhi duaka partigor gabi ditangihon jahu badu jala dipalua nasida sian hagugutan nasida sudena lampe perniahapan ni partigor alai dipalua jahu badu ibana sian sudinai supaya itu menjadi suatu kepastian dalam hidup kita. Jala kepastian dui dihadirion ni perpasal meni. Ketika manguli bana di bagasan hati goran nasihat di bata. Ketika dia hidup di dalam kebenaran yang dari Tuhan. Kepastian do nasongoni dihadirion yang perpasal meni. Lausi mana naing dohonon na tuhita di bagasan obason. Itu adalah merupakan kepastian dalam hidup kita. Ketika kita menjalani hidup ini di dalam kebenaran yang dari Tuhan. Napa dua hon debata ni hasitongan do debata tain. Debata nasatia. Ima debata na kredibel dohonot tadi bagason obason nabui dipercaya sepenuhnya. Hapusan situ tudo debata. Dakya marjaji kuling alai parjaji natutudo debata aha didok pasti doi sitong jala di pasaut aha nanidok ni debata pasti doi jala di pasaut tapatudus maham wakadongan songon bengate ala nabui do tahapo si beng bui menjamin kiamanan ni hepengta gabiulu hita pasahaton hepengta tu si. Bila kita tahu bahwa Allah itu kredibel, tidak ada keraguan sedikit pun untuk menyerahkan seluruh hidup kita kepada Dia. Amin. Amin. Ido tu dosanna. Mulu ragu-ragu do hita. Taringot tu jaminan tang mungkin pasahatot ta hepeng tatu bengade alai na yakid do hita
Songoni de pakka porsiaut tu di bata. Jalan apa tuluhon di dok debata ima dolok batu partano batuan gunung batu tempat perlindungan. Molo masa porang sudedo halak tu benteng jala hiraido pertahanan parpudi. Benteng ido nagabe pertahanan parpudi. Ido inganan natogu nabui menjamin keselamatan. Songonido di batatai ai bana do pargogo naso hatudusan dangadong nabui mangalo ibana alani bui mai bana gabe benteng bui mai bana gabe haporusan dangadong keraguan tungotik dihaguguna nabui paluahon hita Muaka manami nahinahulungan di bagasan guar ni Tuhan ta Yesus Kristus. Ahado nanaing siyo buatotta si hanguluhonotta sian hatan di batan. Di minggu palmarumon, minggu mari-mari. Adorang so tahalason parningutan di hari hamamati ni Tuhan ta Yesus Kristus. Adong mara mananong napiga sirado tatta sian turpuk jamita di minggu palmarumon. Karena ada peribahasa orang Indonesia yang mengatakan sedia payung sebelum hujan. Dia mahorwa hadumuan ni turpuhon molo tadok marhite peribahasai sedia payung sebelum hujan. Ala songon pengalaman ni perpesalmeno sadiri dohonota pasti rodo akahamaulun di bagasan ngulutta pasti ada ancaman-ancaman yang kita hadapi dalam hidup ini pasti adong doa kaparukilon nekko siado patta di tengah-tengah ni ngulut tahun bui dohonot tanger-nger alai si pata dui tepu so tinagam kadangkala memang ada ya lambat alai adong do akkana masa di tengah-tengah ning ulutta nasota tinagam buhama asaunang tonu hita ikuradi hian mapayung dia mai ima sikap nadinggan mengadupi masalah songon naung piga hal ini dok bila kita menghadapi masalah sebenarnya bukan masalah itu yang menjadi masalah. Bukan masalah itu yang menjadi masalah. Masalahnya adalah pada sikap kita menghadapi masalah tersebut. Jadi mulu suradi hian payung tak baurun ni masalah imahita. Kita dihanyutkan oleh masalah itu. Alai molodung radi hiaddo buhima hita selamat. Imana parjulu torop dodongan nalonong di bawrak hamaulun tupa dohonotta otik dobe nian mek dobe persoalan na niadupanna alai ala salah sikapna mengadupi gabe hamaguan hamaulud dui di bana gudang dui dohonotta ala soditadda di bata gudang dui ala sai mangasahun guguna gudang dui ala mangasahun kemampuanna ala ni maha muakadungan nahina hulungan didok sahalak panurak songonon jangan bergumul sendirian jangan pernah membiarkan dirimu sendirian menghadapi masalahmu tetapi panggillah Tuhan. Tetapi panggillah Roh Kudus. Tuhan akan membantu dan menyelesaikan masalahmu dengan tuntas dan baik. Si pasomal-somalot tadoraon hamu kadungan mulo masa hamaulun tuhita. Asa gabe hasomalan jala gabe karakteri dihita. Asa muluru namaul manang ancaman-ancamani
pitur hira secara refleksi dohonot dari bagasan obason otomatis hita mangulah hosa. Naing takas taboto hamua kadongan nahina holongan nunga di padari di bata anakna Tuhan Yesus Kristus gabi partano batuan natugudi hita. Ibanado Tuhan si parmonangi. Nunga ditaluhon huwaso ni hamatian marhiti hahihiyonna isepe naolo pagonggopon dirina tu Yesus pasti do malua. Barang siapa yang mau menyerahkan hidupnya dirinya kepada Tuhan Yesus, pasti dia akan selamat bersama Yesus yang telah merubah maut menjadi jalan hidup. Kita pun dapat menerima situasi sulit apapun dalam doa, dalam iman, dalam nyanyian, itu menjadi kemenangan dalam perjalanan hidup kita. Naing taduk hamwa kadongan ahana tersurat di Psalm 62 mulut ajahai sian ayat 2 sahat rodi ayat tuli. Ada itu makas ma mulu hujaha di bagasan bahasa Indonesia teh. Kalau kita mau membaca Mazmur pasal 62 dari ayat yang kedua hingga kepada ayat yang ketiga mengatakan hanya dekat Allah saja aku tenang, daripadanya lah keselamatanku, hanya dialah gunung batuku dan keselamatanku, kota bentengku, aku tidak akan goyah. Lausido na pinasahat ni topik ni minggutta di sadarion asam marulupulup hita ala asini rohani di mata, supaya kita bersorak-sorak akan kasih karunia Tuhan. Lasungonima nang di surat pengembalaan na pinasahat ni pimpinan di tongat-tongatta ala di pimpinan na parjulu upurus na parjulu adorang somata padita rubin nagabi upurus adong do surat ba ala ni situasi pandemi COVID-19 sia unang jo di doho tiaka di patupaka na marulaun na badia. Ujungna di bama sada diskusi ala gudang na mangido siat tonga-tonganya karuas babui ma di patupa marhite live streaming marulaun na badia inna ala situasi hamaulud duno ingon babui ma di patupa na songoni ninna ape di aturan ni huriat tay kotakas doi di hatai ati moloning mangulahon sada siulaun di tongah-tongah ni huriat tay kotakas doi diulah di gumuli dang asal bah ala ancaman na songonon babui ma iduben nadong panorang iyon molope di bagason bason ya tu sikap tama la sima pangiduan nami dia muakama nami namar minggu waing di bagas joroon songoni nang di tengah-tengah ni bagas ta molota hilalado basongon na adong ngor-ngor ni pardagi ngotta dak pola ta doho dia di ketikina mangihu mahida madoho diim tajaga ma protokol kesehatan menang HP marhite hidu hitabui menaluhun memutus mata rantai COVID-19 sia. Ketika kita menjaga hidup kita ini melalui protokol kesehatan, kita harus pakai masker, kita harus ukur panas kita harus cuci tangan, kita harus jaga jarak. Jadi muluna marulon nabadia pe nunga dipersiap takas huriata mula tujulu pianon holal 5 halak ma. Lausongonima diakama nami nalansia nama dohoti ulaun nabadia tadohoti ma ibadah di minggu jam 7 doho di minggu jam 10.30 di jam 10 patan non dang adong be jamita di ulaun nabadia di akalansia alai langsung nama hita tu agenda ulaun nabadia
Posrohanami mulut abigi pihak ke surat permahanion na pinasahat ni pujuk pimpinan nakin lahu para diho kita dui asa tung takas tahubasi hadir yutta diganup hita madohoti aka ulaun nabadia dang nasubui patu paun ni huriyatta marulon nabadia tu aka ruas di tonga-tonga ni bagas nabui do alai ala diaturat tema do persekutuan do narodo hita mengaduk tulang gatan ni di batang ido didok teologi ni HKIP do HKIP mulubui halakam mabain nasongoni anggo hita dang bui alai persekutuan do hita ikut langsung do hita mengaduk ido bain nasongoni di patu pasar sahani molotung pe bui jolo di hatai mai dirapot padita molo margejang do pe do honutta covid 10 siaun laos dibuam memusai tu sine do gudang asa sine gudang nama mutuson kala maraturat do hita di sudi imara naneng do honon nami di hamuak kamang kainang di tonga-tongani huriat tadi bagasano bason termasuk disudiaka pangaradi utai posruhanami kamang kainang walau pepasahat tami marhidi jamita di bagasono bason asatung takas mahita mangjaga kesehatan ta lahum maddohoti ulaun nabadia amin martang yang mahita mauliati maruhanami di ho Tuhan ala takas do di bagasan ulup-ulup ngulu nami di minggu parmalum ala saluhutna asi dohot holong ni roham lausongonima marhite parmingguon nami ibadah nami di bagasono bason diakana masa di tonga-tonga ni huriami Tuhan dohot diaka nanaing sihobasan nami lumobima di dongan nami namarukil namarsitaunun alanang jumolo dialapo inanami nyonya Rospita marpaung boru sinambela opo parel boru laos di minggu sadarium nanaing suatunon ni keluarga nang huriam inanami tiroi ma Tuhan saluhutna ulaun nasida laos songoni homa namar gugui hon sudi pinopar ni inanami asa di bagasan pangapulion dohot benget niroha nasian ho di mananga HP program dohot diaka sihubasan ni huriam tujuluan ni arion di minggu pasion laos songoni di panaonon ni anakmu Tuhan Yesus Kristus totong ma Tuhan sai para di rohanami laho payutihut panaonon ni anakmu Tuhan Yesus Kristus lau humokop jala paluahon hami sian dosa nang hamatiani lau songoni ma Tuhan ubuan hami tuadupanmu di bagasono bason di ruas ni huriam na di bagasan parsahiton Edgar na 70 sian sektor 2 wik 5 natakas Tuhan di bagasan isolasi mandiri nuangon di tengah-tengah ni bagasna mulepe nunga dapat hasil na hatip alai posruhanami lam martabatabba gugu dohot imun natakas dihadirion ni anakon nami asalam tumalumna jala tanggal sodi hilala peut sodi hilala parsahiton nadong di pamatangna laos songoni ma Tuhan upasahat kami marhite mauliate ni huriam dohot diaka amanami inanami yanakon nami na marulang tahun mulai sian 20 Maret
1 April torop nasida 20 sadahalak pasupasuma dia kadongan nami nama rulang tahun gabe singa jangumur nang ngulu nasida tabai matuhan hahi pason gugu namar dapot nang dapot akan nasina kapan ni rohana sida jupang akan ni luan ni rohana sida nang tujuan niaron ibur-ibur magudang ma akan namit-mit sengoni nang akan tua-tua pasu-pasuonmu Tuhan nang tujuan nyariom lo sengoni ma Tuhan ubuan kami marhite ibadah nami di minggu palmarumon dia kayanakon nami mulai sian tingkat sekolah dasar satu tingkat lanjutan atas nanang madoho dia ke ujian akhir di sudi pangaradion nasida Tuhan pasu makayanakon nami asa di bagasan bisuk dohot parbino Tuhan nasian ho asa tung takas nasida maralus dia ke suku-sukun napi nasahat nia ke guru nasida asa buai nasida lulus jalan melanjut dia ke nanang si hubasan nasida dope itu tiki namangi huton atong Tuhan di sudi ulaun nami pe pasu mahami ganuk ruas ni huriami sai padau hami Tuhan sai paholang hami Tuhan sian sorimago covid 10 sia natakas dope hupadu-paduk kami di bagasono bason mangasahon guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus martangia kami Tuho amin tapasada maruhata maridimahita sian nomor 435 ayat sada dohot udutna las 75 tapasahat peliata pelia perjulu paduahon patuluhon dohotna paupatun maridimahita Dehon ayat 12 jongjok kita. Tu Yesus salam produki salelengi lelengai rap doda ende homma ende kuna imbaruda sonangi tinggi duduk panggil Yesus Tuhan Tatangyakon ma peliata tuadupan ni dibata martangi yang mahita. Ali dibata manamina di banua gijang hodu haruan ni saluhut silehol lehon naringgan dona sauli bahasa nama liutus upasahat hami masian nani lehon mitu hami pilihan nami tuho
Sai jalo mai gabe uap nahucus di jolom. Pasu-pasu mai jalara mutia sahu parhasia kami pilianon. Pati bulhon harajaunmu. Di tonga-tongani huriam doho di portibion. Buhai maruhanami marhite-hite todim. Asalam hutar dahami gudang nisi lehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami maduk mauliati tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami nadi Banua Gijang, sai benar badia maguarmu, sai Roma harajaunmu, sai saut malumu ni roham di Banua tongon songon nadi Banua Gijang, lehon matu hami sadarion hanguluan siapari, sisa madosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, una kami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangagum. Di pasu-pasu jalani ramuti Tuhan debata maho, disodakon Tuhan debata buhina tuho, jala asima rohana midaho, didopakon Tuhan debata buhina tuho, jala dipasaurhon ma damena tu todim. Amin. Di hamuna amanami dohot inanami na beribadah di bagas joron lasongonima na dijabu ami sian namalayani di minggu palmarum pasahaton nami selamat hari minggu ma dihita saluhutna. Shalom, Tuhan memberkati.